Y es prodigioso que entre tanto canto no exista ningún ritmo. ¿Verdad? Es lo que está diciendo. Seguid. ¡Parad! ¡Callad! ¡Oí! Los cuatro hermanos Quiñones a la lucha se aprestaron y al correr de sus bidones como cuatro exhalaciones hasta el castillo llegaron. ¡Ah, del castillo! Dijeron. ¡Bajad presto ese rastrillo! Callaron, mas nada oyeron. Sordos, sin duda se hicieron, los infantes del castillo. ¡Tended el puente, tendello! Pues de no hacerlo, pardiez. Antes del primer destello, domaremos la altivez de esta torre, habéis de vello. Entonces, los infanzones contestaron. ¡Pobres locos! Para saltar torreones, cuatro Quiñones son pocos. ¡Hacen falta más Quiñones! Cesad en vuestra aventura, porque aventura es aquesta, que dura porque perdura el bodoque en mi ballesta. Y a una señal dispararon los terceros ballesteros, y de tal disatinaron, que no atinaban nunca, que por el suelo rodaron corceles y caballeros. Y aquí se acaba la historia de doña Aldonza Briones, cuñada de los Quiñones y prima de los Ontoria. Esas estrofas magnánimas son dignas del estro vuestro. Gracias, gran señor. Las ánimas. Padre. Magdalena y vos. Quedamos. Adiós, mi fiel Lorenzana y Guillena de Aragón. Buenas noches. De Grandana, descansada hasta mañana, doña Oliva. Adiós. Adiós, Minón. Adiós. Este quedó invitado. Luego le echas un taco a la nube. Ahora que estamos solos, oídme atentar. Necesito que hablemos un instante de algo para los dos muy importante. Me sentaré, puesto que tú te sientas. Dime, padre y señor. Ay, digo, hija mía, y al decirlo Dios sabe que lo siento, que he concertado al fin tu casamiento, cosa que no es ninguna tontería. ¿Te mutas? No, por Dios. Pues parecióme. No te extrañe que el rumor mi rostro queme. De improviso cogióme la noticia feliz e impresionéme. Has cumplido, si mal no recuerdo, 20 abriles. Exacto. No eres verdad, pues todo el mundo está de acuerdo en que eres mi trasunto. Y si yo soy cuerdo, siendo tú mi trasunto, será guita. Digo, cuerda. Eres bella, ¿qué dije? Eres divina, como lo fue tu madre, doña Elvira. Gracias, bueno, padre y señor. Modestia aparte, sabes latín, un poco de cocina. E igual puedes dorar una lubina que discutir de ciencias y hablar de arte. Tu dote es colosal cual mi fortuna. Y es tan alta tu cuna, es nuestra estirpe. De tan alta rama, esto grabé en mi torre de fortuna. La cuna de los Manso de Jarama, a fuerza de ser alta, cual ninguna, más que cuna, dijérase que es cama. Toma. ¿Y con quién vivo de padre? ¿Has concertado? Con un caballero gentil y educado que es duque y privado del rey nuestro señor. ¿El duque de Toro? Lo has adivinado, el duque de Toro, don Pedro Collado, que ha querido hacerlo. ¿Con su amor o no? ¿Y te habló don Pedro? Luis, y don Pedro hablóme, y afable y rendido tu mano pidióme, y yo, que era suya, al fin contesté, y él agradecido besóme, abrazóme,
y al ver el agrado con que yo miré, en la mano diestra cuatro besos dióme y luego me dijo con voz embarnada: dígale, don Nuño, que presto mi espada rendiré ante ella, que presto iré a ella, que presto la boda será celebrada para que termine presto mi querella. Con que Magdalena, con que Magdalena, Magda, con que Magdalena, Magdalena, tu suerte está echada, mi palabra dada y mi honor en ella. Serás muy en breve duquesa y privada, no puedes quejarte de tu buena estrella. Gracias, padre, gracias. Noto tu alegría. Haré lo que ordenas. De tu amor lo espero. Puesto que lo quieres, seré de don Pedro. Serás de don Pedro. Adiós, hija mía. ¿Ya escuchaste lo que dijo? Claro está que lo escuché. Y solo a fuerza de fuerza me he podido contener. Que tal temblor dio mi cuerpo y tal olvido a mis pies, que no sé cómo tu padre no lo advirtió. No lo sé. Pero casarte tú con el duque, siendo amante del marqués, ser la esposa de don Pedro la que te tormento es, si el marqués lo sabe, si el duque se entera, bien. Si al conde le dice, y si tú lo ocultas, ¡sí! ¡Basta ya, doña Ramírez! ¿No ves que sufro, Reyes? Pues escucha bien, Magdalena, muda seré si lo ordenas, si lo mandas callaré, pero ante Dios solo puedes casarte con el marqués. Porque al marqués entregaste tu voluntad y tu fe. Porque te pasan las noches en que es mi idilio con él. Porque esa escalera maldita que le arrojaste una vez solo por darle la mano, y él se ha tomado los pies y algo más. No te ofendas, Magdalena. Que yo sé porque lo sé. Que la mujer que recibe en su aposento a un marqués, con él se casa o no tiene todo lo que hay que tener. ¿Me insultas, doña Ramírez? No sé cómo en mi altivez me contengo. Reflexiona, Magdalena, que lo digo por tu bien. Pero si ya no te amo, ya no tengo en el fe, si es de mi padre de Vigo, si no sé por qué llamé. Pues él te idolatra. ¿Qué importa? ¿Yo qué puedo esperar de él si carece de fortuna y no es amigo del rey? No, doña Ramírez, mira, no me conviene el marqués. Quiero triunfar en la corte, quiero brillar, quiero ser algo que mucho ambiciono. Quiero serlo y lo seré. Perdonando, señora. Yo sabré librarme de él. ¿Y si don Pedro se entera de que este engaño? ¿Quién? ¿Y si don Nuño? ¿Mi padre? Dio su palabra ante ayer a Tetoro y yo por fuerza le tengo que obedecer. ¿Entonces? Te viene para mañicar con la seta bien caliente. Mientras tan vaya aquí abajo, la chorrica está a los dientes. Arroja fresco la escala, déjame a solas con él. ¡Hala! ¡A darle el cuerpo al mío, Magdalena! Quisiera amarle y no puedo, porque no es amor. Es miedo lo que Dormendo me inspira. Bueno, pues lo más grande es razón que sea muda, ciega y sorda. Pero me da el corazón que aquí se va a armar una y gorda. ¡Dormendo! Magdalena, hoy no vengo a tu lado para otra noche. No, apasionado, porque hoy traigo una pena que a mi pecho destroza, Magdalena. ¿Qué estoy oyendo? ¿Tú triste o apenado? ¿Qué estoy oyendo? Relátame tus cuitas. Oh, Dormendo, acomódate aquí. Preferiría aquel de cuero blando catrecillo, pues de las dos, sin duda, vida mía, tengo, no sé si un grano o un barillo. ¿Y has venido sufriendo? Mucho. ¿Cómo no quieres? ¡Di que te idolatre! Apóyate en mi brazo. Ocupa el cáncer y cuéntame tu mal, que ya te escucho. Ah.
Al rato que te espero, Mendo Amado, ¿por qué restas callado? No resto, no. Es que lucho. Pero ya mi lutismo ha terminado. Vine a desembuchar y desembucho. Voy a contarte, amor mío, una historia importante. La historia de una velada del castillo sombrío del marqués de la Moncada. Ayer, triste día de ayer, antes del anochecer, y en mi alazán un caballero iba yo con mi escudero por el parque de Alcover, cuando cerca de la cerca que pone fin a la alberca de los predios de Albornoz, me llamó en alto una voz que insistió cerca. Hice en seco una parada, volví el rostro, y la voz era del marqués de la Moncada, que con otro camarada estaba al pie de una higuera. ¿Y quién era el otro? El barón de Vedia, un aragonés antipático y zumbón que está en casa del marqués de Huésped o de Borrón. Hablamos. ¿Vos qué hacéis? Aburrirme. Y el de Vedia dijo, no os aburriréis. Os propongo, si queréis, jugar a las 7:30. ¿Y por qué marco esa hora tan rara? ¿Púdose luego? Es que tu inocencia ignora que a más de una hora, señora, las 7:30, es un juego. ¿Un juego? Y un juego vil que no hay que jugarle a ciegas, pues juegas 100 veces, 1000, y de las 1000 ves febril que o te pasas o no llegas. Y el no llegar da dolor, pues indica que mal tasas y eres del otro de udor, más hay de ti si te pasa. Si te pasa de feo. ¿Y tú, don Mendo? Serena, escúchame, Magdalena. Porque no fui yo, no fui. Fue el maldito Cariñena que se apoderó. Entre un vaso y otro vaso, el varón las cartas dio. Yo vi un 5, dije, paso. El marqués creyó otro el caso. Y de una vez que se pasó. El varón dijo, cantado. El corazón me dio un brinco. Descubrió el naipe tapado y era un 6. Enviaron un 5. El varón había ganado. Otra y otra vez jugué, pero nada conseguí. 15 veces me pasé, y una vez que me planté, volví mi negro y perdí. Ya vi peculio en un brete. Al fin, me da Vedia un 7. Le pido naipe al de Vedia, y Vedia pone una media sobre el muriento tapete. Más otros 7 él tenía, y también naipe pidió. Y negra suerte la vida, que 7:30 cantó, pero no entró. 1000 dineros me llevó por vida de Satanás, y más tarde, qué sé yo, de boquilla se jugó y me ganó 10.000 más. Te haces cargo, mi amor mío, te haces cargo de mis males. ¿Ves ya por qué no sonrío? ¿Comprendes por qué este río brota de mis lagrimales? No más no quiero, no quiero. Quien diga que yo un borrón eche a mi rey, que alce el dedo. Y como pagar no puedo los dineros al varón, para acabar de sufrir, he decidido partir a otras tierras, a otro abrigo. ¿Qué me dices? ¿Vas a huir? Voy a huir, pero contigo. ¿Perdiste el juicio? No tal, resuelto está, vive Dios. Y si te parece mal, aquí mismo este puñal nos dará muerte a los dos. Primero luciré en ti y te daré muerte, sí, lo juro por el cebú. Y luego tú misma, tú, húndese la fe en mí. Yo aquí te aguardaría, y al conde prepararía, y al volver de tu estado, nuestra Dios solucionaría. ¡Calla! Sí, ¿qué piensas? Nada. Salvado dormido estás, pagas las deudas, te vas, luchas, vences, y a tu regreso nunca de amor me hallarás aquí. ¡Nunca, nunca! ¿Y eso? Porque, ¿cómo a pagar voy? ¿Cómo? Si ya tú ya soy, y lo mío tuyo es. Este collar que te doy, has de aceptarlo, marqués. ¡Dios santo! Ve mi intención, de rodillos te lo ruego. Véndelo, paga al varón, tu honor salva. Y parte luego a unirte al rey de Aragón. Es que... Todo está arreglado. Pero mi honor... No comprendo. Temo que algún deslenguado lo sepa y diga, don Mendo es un vil y un desahogado, que sin pizca de aprensión aprovechó la ocasión que él creyó propicia y obvia y pagó a cierto varón con alhajas de su novia. Y me atribulo y mi error no disimulo.
pues aunque el nombre te asombre, quien obra así tiene un nombre. Y ese nombre es el de chulo. ¡Basta, don Mendo! ¡No, no! O aceptas este collar que mi mano te donó, o tú no me has de matar, he de matarme yo. ¡Calla! ¡Dios santo! Cierre este forreón, alguien riñe contra el sol. ¿Qué ocurre? Nada, profesor. Un rufián, un caballero, a vuestro fiel escudero ha puesto en fuga. Y diciendo no sé qué por la cara está diciendo. Tú tienes mi honor, don Mendo. Pues ten en mi espada fe. Este honor al conjuro, juro que morir prefiero a delatarte. Lo juro por mi fe de caballero. Por vida. Hay que luchar, lucha habrá, si hay quien luche, puedes probarme el estuche del collar. ¿Quién se acerca inoportuno? Uno, no sabe qué suerte le cabe, que sabe. ¿Qué le impulsó a subir? ¡Reñir! Dijo reñir o morir. Reñir y matar si cabe. Entró por ese arquitrabe uno que sabe reñir. Morirá, rayos y trueno. Menos. Que mi espada ni la roba. ¡Coba! ¿Eres jugar o escudero? ¡Caballero! Decid cuál es vuestro nombre. ¿Mi nombre queréis para 10? Pues un hombre. ¿Solo un hombre? Uno que vale por 10. Vive el cielo, venga el duelo. Vive Dios, aunque sea ando. Habéis de medir el suelo. Habéis de medirlo vos. Por mi dama, vive el cielo. Por mi dama, vive Dios. ¡Ah! Señoría, y te aseguro, don Nuño, que no vine en baldío. No, Ángel,
yo mismo te explicaré este libro. Al despuntar el día, y en unión de mi paje Ginesillo, dejé la corte y vine a tu castillo, para ver a su dueña y dueña mía, cuya regia hermosura me enamora. Bella, bella. Llegué de noche, mas llegué en buena hora, porque cuando a llamar me disponía, vi una escala de cuerda que pendía de aquella terraza. Y a sus pies, un hombre que la escala defendía. Quise saber lo que aquel hombre hacía y quién era el doncel que aquí se hallaba. Pues ya que aquí mora la dama que el amor me destinaba, era muy justo hacer lo que quería y muy justo saber lo que pensaba. Puse en fuga el follón que me estorbaba. Subí y entré. Y en esta estancia había un hombre. Y cuando con él reñía, llegaste. Y eso es todo. Ahora espero que con claridad de día me digáis qué hace aquí y a qué aguarda ese caballero. ¡Habla! ¡Calla! Magdalena, esa escala en una almena. ¡Padre! ¿Qué piensas de mí? ¿Eres inocente? ¡Sí! ¡Pura como la azucena! Tú mismo has de verlo aquí, en mis ojos. Clara luna, donde tú siempre eres. Entonces voy a la luna. ¡De las de no te metes! A ver, presto, ¿quién la escala es embozado arrojó? Yo mismo. ¿Cómo dices? Yo. No es posible. Nada igual a mi destreza en el trepar para una torre invadir. Excusaos de preguntar. Yo le eché para bajar, no lo usé para subir. Por la grieta del torreón trepé igual una raposa. Que ser mi conde no es cosa que llame ya la atención. Pero como en el descenso suele más peligro ver, y yo cuando subo pienso que tengo que descender, llevo siempre a previsión una escala de garduño. Y esa es la escala de garduño que pende del torreón. ¿Y a qué subiste, señor? No acabo de imaginar. ¿Fue el amor o fue el amor? Entonces subí a robar. ¡Ah, miserable! ¡Presto! ¡A él! Feliz de aquel que intentara yo llegar a los Mendo, Salazar y Bernardo. ¡Ladrón vos, don Mendo, vos! Mira, pues salvarnos a las dos, ya ves, sin fortuna la habla. De salvar las palabras y la nunca vive Dios. ¡Un marqués cual vos! ¡Qué afrenta! ¿Cuándo vio esa acción tan noble? Nunca le faltará un hombre que robe más de la cuenta. ¡Pepepepe a vos! Y acuerde honrado, antes de rendir la espada que mi delito ha manchado, quiero confesar que nada de amor ame aquí a rastrear. ¡No! ¡No! ¡Nunca lo creeré! ¡Ni yo! ¡Ni yo! ¡Ni yo! ¡Ni yo! ¿Qué decís? Permitir que creerlo luche. ¡Mirad! ¡Hay aquí un estuche! ¿El de tu collar? Sí. ¿Eh? Como tampoco valía, no lo puse para mí. Pero... ¿Y el collar? Aquí. ¡Oh! Era verdad, lo tenía. Oh. Tomadlo y perdón, señora, se lo quise arrebatar. ¿Estáis convencido ahora de que vino aquí a robar? Convencido y dolorido de haber dudado de vos. Y os pido en nombre de Dios para mi crimen olvido. Pronto mi esposa sabe, como ya está concertado. ¿Me perdonáis? Perdonado. Ah, santo cielo, que escuche. Ella es su esposa, su esposa. Si tal es verdad, estimo que salvándole es el primo de una manera espantosa. He de preguntarle yo, y he de arrancarle más con la palabra que digo. ¡Presto! ¡Tomadle la espada y a un calabozo sombrío arrojadle! ¡Prenda dorada! ¡Don Pedro! ¡Don Pedro mío! ¡Ah, no! ¡Venga, cayó! ¡He de confesarlo aquí! ¡Pero no es posible, no! ¡Dios santo! ¡Que
cocina cedió y la palabra te dio. ¡Sujetadle! ¡Atrás, pollones! Que solo si un caballero puede entregar el acero que combatió en 100 acciones. ¡Pide Dios que tan pujanza ni tan orgullo comprende! ¡Venganza, cielo! ¡Venganza! Juro ya jurar que ofrendo que los siglos en su ofrenda hagan de mí una enseñanza, pues dejará perduranza la venganza de don Mendo. Que él mismo amasa. Es el mil carcelero. ¿Paso? Pasa. Y también, viejo Clodulfo, habrá de guardar silencio. Hoy tampoco mis preguntas habrás en tus labios secos. ¿Cuándo saldré de esta torre? Pronto o tarde. Vivo o muerto. No sabré tampoco hoy lo que con ansias espero. Hoy no sabrás. Al fin hablas. Hablo ya, porque hablar puedo. Y de gana está el castillo. Y es día grande, don Mendo. ¿Día grande? Más brilla el sol hoy que ayer, con 100 hombres. Pues, ¿qué ocurre? Que el privado del rey don Alfonso VII, el noble duque de Toro y conde de Regobero, señor de 14 villas, 6 castillos y un convento, hoy ha de casarse con Marta.
Don Benito, qué malos dios que os pusisteis pálido. Concurso y tremendo. Produjo un baile, un malestar, un mal, una locura, un repente, una turba, un terrorismo. Vaya pasó por Ventura. Yo para mí que tengo una tele. Mas sigue viejo Produjo. A un momento decías que Madalena hoy se casa con Don Pero y han dado el nuño gozoso y gala de su gozo haciendo. Ha mandado que las puertas del castillo queden francas a sus deudos y que se abra la despensa y que corra el vino añejo y que en la más alta torre luzca el pendón de su abuelo. Que no hay pendón más grande, ni más noble, ni más viejo. Colmada está ya la iglesia, en fiestas arrella el pueblo. Y los tres primos del conde, don Juan, don Tirso y don Crespo, llegaron hoy desde Pravia con su séquito. Que ella se casa, se casa. Y yo en esta torre preso, haciendo el primo, que dije, el primo es el canero. Martes y trece, por algo tomé aborrecimiento. ¿Qué os sucede? Nada, nada. Es que teméis. Nada temo. Pensé que... Pensaste mal. ¡Os vi temblar! Yo no tiemblo. Nada en la vida Produjo hizo temblar a don Benito. Perdonad, marqués de Cabra, si mis palabras sucedieron. Perdonad es fácil. Y ahora, si no es secreto, dime qué suerte me espera. Y dilo sin titubeo, malo o bueno, lo que puede. ¿Qué me importa? Y venciendo. Cuando hace un rato, ay de mí, no rodea tus plantas muertas, este un rayo no me mata. ¡Habla, por Dios! ¡Habla presto! Tendréis valor. Olvidaste que me escucho, caballero. Pues bien, el buen conde don Nuño, vuestra prosapia atendiendo, pensó en sacaros los ojos y daros libertad luego. Ah, pero tenéis que matarle. Bájale, blando pecho que envidia diera a las aves, corazón de suaves petas, alma pura cual la linfa del transparente arroyuelo. Mátale, ave. Rosa, luz, espejo, rayo, limpa, luna, puente, ángel, joya, vida, cielo. ¿Y dices que ya terció? Sí, terció. Y os hizo mal tercio. Pues ordenó que la lengua os arrancasen primero y que os cortasen las manos. Y que mudo, manco y ciego, que quedasteis en esta torre para siempre, prisionero. Miente. No. Miente, querido, infame sayón. Don Mendo. Y de Dios, que hasta en prisiones y con vuestro carcelero habéis de reñir. Pero soy vos. En efecto. El de Moncada en la torre. Dejándoos, buen hombre. Eso... Dejándoos, digo. Es que yo... Si desenvaino el acero vais a quedar en la torre, pero vive Dios que muerto. Si de esa manera lo suplicáis, señor marqués, obedezco. Aunque cierre, no me importa. Me abrirán mis escuderos. Vano pretendo, marqués de Moncada, hallar las razones que aquí os han traído. ¿No sois por ventura mi buen camarada? Camarada vuestro, quien ha delinquido, perpetrando un robo me vi sorprendido, que así flujo al cielo, balado, balada. Y no creo, Moncada, que ganéis vos nada, siendo camarada de quien a su espada ha infido, escupido, torcido y rompido. ¡Mentís! ¡Mentís! Y vos de vos os reís, como yo me río de vos. No comprendo qué decís. Será porque no queréis. Está claro, vive Dios. Siempre fuisteis enigmático y epigramático, y ático, y gramático, y simbólico. Y aunque os escucho flemático, saber que a mí lo hiperbólico no me resulta simpático. Hazme claro, marqués, que en esta cárcel sombría cualquier claridad de día consuelo y alivio es. Claro, he de hablar a fe mía. Si vos fueseis un ladrón, o por ladrón yo os tuviera, juro a Dios que os escupiera a frente con razón. Y en vez de esta prisión, hallarme cual ahora ves, sin fe en vos y sin nadie fe, a vuestra amistad y afecto, vos tuviera con respeto el consabido R.I.P. Mas sé, marqués, lo sé yo, que en esta torre cautivo está un caballero altivo que nunca en robar soñó. Que si en un castillo entró, no entró en él para robar el aljófar de un collar, que aun valiendo es bandí, sino que entró en él. ¡No! ¡Sí! Yo lo juro, palmar. Miente que tal cosa digo. El que confese y no espero. Pues sé que sois caballero y enmudecer os obliga algo que os ata y que os obliga. Pero por casualidad y sin traición a la lealtad, que tal cosa, que no
cabe, como todo al fin se sabe, yo he sabido la verdad. Pues la verdad es que... ¿Di? Pues suerte tuviste. Oh. ¿Y si os engañaseis? No, no. ¿Estáis de seguro? Sí. ¿Acaso visteis? Lo vi. ¿Y sabéis que yo...? ¡Lo sé! ¿Pero cómo? ¡Oh, lo diré más por Dios! ¡Tranquilizaos! Estoy tranquilo, sentado. Muchas gracias. ¿De qué? Había antiguo la costumbre, mi padre el varón de Mies, de descender de su cumbre y cazar aves con lumbre. Ya sabéis, pues, cómo es. En la noche más cerrada, se toma un farol de hierro que tenga la luz tapada. Se coge una espada y una esquila o un cencerro, a fin de que al avanzar el cazador importuno, las aves oigan sonar la esquila y puedan pensar que es un animal oscuro. Y en medio de la penumbra, cuando al cabo se columbra que está cerca el verderón, se alumbra, se deslumbra con la lumbre del farol y queda la ave temblorosa, cautelosa, recelosa. Y entonces, sin embarazo, se le atiza un estalazo y se le mata y otra cosa. No es torpe, no, la invención. Mas un cazador de ley no debe hacer tal acción, pues oyendo en el filón, toma las aves por buey a vuestro padre el varón. No había caído. Vuestra advertencia es muy justa y os agradezco el cumplido. El varón por buen tenido. No me gusta, no me gusta. ¿Y a qué viene, vive el cielo, cuando tan grande es mi duelo, esa conseja endiablada del cencerro y de la espada y del farol y del celo? Viene, amigo, a que el varón cierta noche que cazaba con la luz y el esquilón, vi una escala que colgaba de no sé qué torreón. ¿Acaso el varón soñaba? Y otra noche y algo más. ¿Qué me decís, mi Dios? Que vio, soñando quizás, que echaron la escala, quizás, por ella ojísimos. Y esto oyendo, tal vez por alguien se ha comentado, que al degollado ha llegado, y don Pero, que es un pez, está por vos escamado. Y claro, como al cabo es bobo, de Magdalena abomina. Y lógicamente opina que la comedia del robo solo fue una pantomima. Y ella, que anhela el sosiego, o que debe de su huevo y en casarse tiene prisa. ¿Quiere que quedéis? ¡Qué risa! Preso, mudo, manco y ciego. Pero no, no será marqués, no. Que aunque vos, marqués de cabra, a ella le disteis palabra de salvaya, hablaré yo. Mas para hablar solo espero vuestra indicación somera. ¿Y es caballero el que espera que no sea yo caballero? ¿Y es caballero marqués el que por una perjura muere vilmente? Lo es. Mi palabra os la asegura y soy leonés. Basta, pues. Y en premio de esa hidalguía, que en vos es norte guía, en premio de ese valor, tomad esta daga mía. Os la da un hombre de honor. Ponedla a punto y salvaos si ocasión para ir a veis. Y si la afrenta tenéis de una muerte vil, mataos. ¿Por qué es tan grande la insidia, la perfidia y la falsidia de este mundo? Que casi envidio al que apelando el suicidio, toma arma y se suicidia. Marqués de Moncada, hermano, permitid que os dé ese nombre. ¿Os afectáis? No os asombre este dolor sobrehumano del niño, con cierto nombre. Gracias mil por el puñal. Gracias mil porque mi mano será por él menos cruel. Pues muy pronto, amigo fiel, habré de hundirme en él quinto espacio intercortado. Pero cuando os hablen de mí, decid, marqués, decid vos que caballero morí. Pues una palabra di y la cumplí. ¡Vive Dios! Sí, caballero, salid enseguida. Que de no hacer yo mi vida peligra. ¿Qué ocurre? ¿Qué pasa? Nadie se lo explica. ¡Hablad! Que la novia ya estaba vestida, aguardando al duque y a su comitiva. Y el administrador guardé en cara de la mitra, aguardando entrambos en la sacristía. Cuando de repente las trompas avisan, llega el de toro, y el de toro arriba, sin pajas, ni escortas, ni bandas, ni insignias. Llega tembloroso, pálido de ira, y a la novia le dice: ¡Perjura, maldita! Fuiste de don Mendo la amante y la amiga, y tú le idolatras, y por él suspiras, que lo sé miserable, de muy buena tinta. ¡Mientes! Grita ella. ¡Falso! Conde grita, y los tres pravianos, rugiendo de ira, al de toro quieren pegarle la vida. ¡Callen todos! Grita ella enfurecida. ¿Queréis que os muestre que aquesto es mentira?
Si me lo mostrara, yo me cosería. Pues ven a la torre que el cautivo habita. Ven a su cárcel y en su cárcel misma. Yo sabré libraros de tanta farsía. Y ya suben todos escaleras arriba. Valor, pobre amigo. Salid enseguida, que ya se avecina. Adiós, hasta nunca. ¿Hablaréis? Primero me arranco la vida. Voy a verla, sí. Hincó a mi espíritu. Lo que hincóe, ya mi cerebro corroe. Mas qué importa que corroa. Aspica en mi pecho roe, prosigue tu insana roa, que aunque soy digno de loa, no he de ser yo quien se doy. Fuerzas cielos, porque al bella te rematalla y mordella, y eso sería de la talla. Juro a Dios que de miralla y escuchalla sin vendella. Mas si juré no perdella, también vengarme juré en la infausta noche aquella. He de vengarme, sí, a fe. ¿Más qué haré? ¿Qué intentaré? ¿Cómo vengarme podré si lo que juré sé que lacra mi boca y la sella? ¿Cómo y Dios compaginallo? Si este desengaño no puede dejarme ya ni tiempo para pensar. Puñal de puño de aluño, puñal de bruñido acero, orgullo del puñalero que te forjó y te dio bruño. Puñal que en mi mano empuño y en cuyos finos estríes hay escritas con rubíes dos frases a cual más bellas. Si hay que luchar, no te enfríes. Si hay que matar, descabella. Tú con tu lengua me llamas y deshaces mi congoja, pues teniendo yo tu hoja, no he de andarte por las ramas. Penetra puñal en mí, llega presto al corazón y a quien te pregunte di que a pesar de su traición, adorándola, morí. Vaya llega, maldición, un rey, dos reyes, y este no sueña, el conde del Ruño, el rompero, la dueña, el abad mitrado, los nobles pravianos, que los tres son primos porque son hermanos. Y ella, ¿dónde está? Vive Cristo. Por fin la he visto. La he visto. ¿Dónde está el que me masturba? ¿Dónde está el que quiero ello? ¿Dónde está el que fue motivo de los celos de don Pedro? ¿Es este él? Sí. ¿Cuán hermosa está en su traje? Pues escuchad. Ante todos digo que su muerte quiero, que si importuno me vivo, no ha de importunarme muerto. Yo juro que nada mío ha sido nunca don Pedro. El que me escucha, responda si digo verdad o miento. Dice verdad. Es un primo. ¡Magdalena! ¿Caballero? Sí, don Pedro se lo ha creído. Es que Pedro es un camuelo. Padre, señor, ¿ya lo oíste? ¿Ya lo escuchaste, don Pedro? Jamás mis labios le hablaron, jamás mis ojos le vieron. Para robar, escaló la torre de mi aposento. Ladrón, ladrón, no mereces otro nombre. Y él apeló. Perdonadme, mándame. No he terminado, un momento. Por los males que me hizo, pido a todos que ahora mismo y aquí mismo lo emparede. Y para escarnio y ejemplo, le dejen fuera una mano. La mano del brazo diestro. Caray, qué bruta. Amor mío, perdón mil veces. Don Pedro. Ah. Con señales tan prolijas, la vil calumnia te hicieron, que yo encelado caí, como la zorra en el cepo. ¿Me perdonáis? ¿Qué lo perdona? ¿Qué es esto? Poco a poco, Magdalena, que tú eres mujer y eres buena, ¿sí? Y perdonas. Pero yo, a quien la calumnia oyó como canto de sirena, y la creyó y difundió, y me ofendió y ultrajó, y mi honor pisoteó, no he de perdonarle. ¡Oh! ¡Oh!
¡Padre, padre! ¡No, no, no! Y aunque cumplí los 70, aún mi brazo tiene brío para saldar esta cuenta con Pedro. ¡Pedro, qué más mío! Clavados, conde, la meta a vuestra edad es salirse de lo que por justo estimo, y vuestro valor no es cativo, más por mor de debatirse, este primo y aquel primo. ¡Dice bien! ¡Tiene razón! Para lavar el balón, la mancha que nos arraya, conde Nuño, era de Italia. Para lavar el balón, la mancha que nos arraya, conde Nuño, era de Italia. Solo instante. ¡Atención! Caballeros, escuchadme. Escuchad, que habla el abad. Un consejo, permitid, en nombre de la piedad, de la que soy abad, como abad y por mi edad. Pero, hombre, pero bueno, pero hijo, pero pijo. El gran duque, decid don David, decid, hablad, Bonaparte, hablad. Bueno, vale. El gran duque, yo, cree que su esposa futura es un... Pura. Palabra pura. Pura. ¿Opino bien? ¿Cómo no? Así que bien. Pues si todo según veo, cree lo mismo que yo creo, ¿a qué más sangre verte? ¿A qué este asunto moverse ha de haber luego ineneo? Que él a dudar lo ofendió, pues al casarse conmigo, que es un pecado purgó. Que el casamiento, creo yo, que es suficiente castigo. ¿O no? ¿Eh? ¿A qué batirse? ¿Qué alcance tiene este duelo que infama? Que un ilustre hombre dante va. Que alguien diga que esta dama es una dama. ¡Vale! Esa idea de la de no dar al conde por no pensada. Amén. Amén. Abrazad a vuestro yerno y aquí no ha pasado nada. Eso, nada. Del Evangelio, la voz, siempre sabia y eficaz, vibro en mi pecho y veloz, quiero brindar la paz. Y yo la acepto, verás, porque hubiera sido atroz ese duelo con tu madre. ¿Y en cuanto a don Mendo? Apruebe por lo mi dama indica. ¡Aprobado, sí, aprobado! En esta boda no puede faltarse emparedado. A ver, Mendigundinchía, Otalarrueta, Sarmiento, acudan, por vida mía. ¡Qué momento, qué momento! Quita que ese muro vacíe y en él fabriquen su nicho. Y en la forma que se ha dicho, le sepulten. ¿Es capricho eso de la mano? ¡Sí! Fuera y de aquesta manera. Para que todo el que a menos viniera diga a la ciudad entera. Ahí está don Mendo, ahí, en la torre. Yo le vi, tenía la mano fuera. Por eso le conocí. Vamos a dar un solo
quedar yo con mi tragedia mientras ellos van a dar. Quedad con él y exhortalle, fraile de Jerusalén. Confesalle y preparalle para bien morir. Amén. Amén. ¿Vamos todos? Vamos, sí. Lo que prometí, cumplí. Lo que prometió, cumplió. Jamás tal lealtad vio. Jamás tal perjuicio vi. No sé si oí lo que oí o si mi mente lo hundió. Con tal de ser feliz yo, ¿qué puede importarme a mí que lo emparede? Modelo de maldad, quimera con forma de ángel divino. Y el pobre duque en la higuera. Cistercianos, de que vuelo por mis manos y emparedan un fiambre. ¡Quieto! ¡Juncar! ¡Sin vuelo! ¿Qué es esto? ¿Qué vais a hacer? ¿Matarme? ¿Cuándo comienza vuestra vida a renacer? No comprendo. ¡Pronto! ¡Alenta! ¡Golosquiza, león! ¡El cadáver llega mío! ¿Qué es esto, Dios mío? ¡El vizconde y el varón! ¡Oh, virtud de la amistad! ¡Esto, vizconde de amistad! ¡No hay que perder un instante! Vamos, señores, pasad con vuestra carga aquí. ¡Adelante! ¡Señora vez! ¡Oh, acierto! En ocasión a que está abierto el castillo dormendo, hemos embriagado a vuestros verdugos. ¿Es cierto? Y en lugar de vos, se hará emparedar ese nuevo. Pon un alanillo en su mano y aprovechando la fiesta y el bullicio cortesano, huya de la torre que está vestido de cisterciano. ¡Huiré, sí! Pero yo juro que nadie sabrá de mí, que dormendo queda aquí sepultado en este muro. Yo ya no soy el que era. He muerto. Y el que ha nacido es no invento, ni lo ha sido, ni volverlo a ser quisiera. Soy intento. Una quimera. Soy un giro. Una sombra. Alguien sin patria y sin nombre. Una aberración. Un hombre debe ser hombre, se asombra. Cual una nota perdida con la ceniza en la frente, naufragaré en el torrente proceloso de la vida. ¿De qué viviré? ¿Qué haré? ¿Dónde acabo moriré? ¿Aquí o allá? ¿Qué pasa? ¿Seré malo? No lo sé. ¿Seré bueno? ¿Quién lo sabe? Malo bueno, para vos será mi primer hábito. Acabemos. Venga el hábito. Ahí va mi anillo y adiós. ¡Dormendo! ¡Ja, ja, ja, ja! ¿Qué estáis diciendo? Dormendo yo. ¿Estáis seguro? Ese Moncada es dormendo. Al que sin pompas ni estruendo vais a enterrar en el muro. Despedidme de otra suerte, porque yo no tengo nombre. ¿Y cómo os diré que acierte? Decidme solo adiós, hombre. ¡Adiós, hombre! ¡Buena suerte! Es cierto, en Rabuena estamos todos, Girona.
Pero vive Dios, que ver aquel aire, aquella espada. ¿Es que me vino Manfredo o es el marqués Moncal? El marqués es, en efecto, que ni en Burgos ni en León hay jugón cual su jugón, ni teto como su teto. Redoblar por San Genís, ¿a quien tal ruido precede? Capitán, ¿de dos salís que ignoráis lo que sucede? Pues, ¿qué sucede, Froilán? ¿Anuncian alguna vez? ¡Anuncian al rey! ¿Al rey? ¿Me dais seguro? ¿No me capitáis? Capitán, perdonad, he ido fui cuando Baños fue asaltado y de Burgos he llegado recientemente. Pues sí, don Alfonso hace un momento salió de la ciudadela y con doña Berenguela va a llegar al campamento. Viene a ver a su privado. No es extraño el honor de muerto el fincampeador. No hay otro más esforzado, pues con su arresto y su hueste es sabido que el de Toro supo contener al moro al este, al sur y al oeste. El fuerte de Olivo fue su principal objetivo y sabéis, Moncada, que don Pedro tomó el Olivo. En la villa de Alcoló no le faltaron regaños y después de tomar Baños su mayor triunfo alcanzó. Ayer juró ante la tropa y ante toda la nobleza que hasta no entrar en Baeza no ha de mudarse de ropa. Y siendo ayer 11, infiero que de entrar tendrá interés, pues él se muda el primero y el 15 de cada mes. No valen estos trabajos que el propio rey le visite y le abrace y le colme de agasajos. ¿No será otro el motivo que obliga al rey a venir? No sé, marqués, qué decir. Aquí, en la villa de Túrbula, la romana, no hay otro atractivo. ¡Ay! ¡Cielos! Hay dos tíos sin saberlo. ¿Y eso? Yo no soy ningún liburgo, Froilán. Más aquí ni en Burgo me la da nadie con queso. No hay que murar a la ardilla, dice Dios, para saber cómo es el rey de Castilla. ¿Sabéis vos, mejor que vos, que allá en mi infancia en Sarné y en Bozaña hasta el Mundallo hemos corrido el caballo juntamente del rey? Más de 100 noches de punto, él portando una nafil y yo llevando el candil, hemos escurrido el culto en busca de galanteos con damas de baja estofa y hasta con el David Gallofa, volantes y extranjeros. Él es Froilán, muy osado a la parte a Farbi Cortés. Si sabré yo cómo es después de haberle alumbrado. ¿Y opináis vos? Claro está. Y ahí viene. Es muy creíble. ¿Alguna mujer? Quizá. ¿Alguna mujer? Es posible. Entonces vos suponéis que viene por la... Manfredo, él la ha llamado vuestro dedo con gran tino puesto a es. El privado se casó con la manso de Jamón. Y tanto gustó la dama al propio rey que exclamó al cortina: ¡Por Cristo! Que en mi vida logré ver una tan linda mujer como la que ahora he visto. A su conquista levanto, que esta manso es un tesoro. Y sabiendo que el de Toro, al par que Toro, era manso, rápido como un cohete, puso cerco a la señora. Y al cabo de media hora, era ya de Alfonso VII. Y pues que ahora la bella muerta, que este vergel, viene el rey, ¡ay! No a verle a él. El rey viene a verla a ella. Pues pierde su tiempo el rey, señor marqués de Moncada, que la esposa de don Pedro no está ya del rey prendada, sino de un bardo rabundo que la dejó fascinada una mañana en Fuenfría, al pie de la Bacarraja. De un trovador que no lleva ni crestón ni barbera, ni casco, ni cruz, ni petra, ni porta en el fin de tu espada, sin un puñal toledano y hoja fina bien labrada con rubíes que parecen robados al alborar. ¿De un trovador? ¿La duquesa enamorada? ¿Estáis seguro? Lo estoy, señor marqués de Moncada. El trovador en su puñal llevaba además rubíes, como os he dicho, que parecen robados a la almorada, y en su puño, vuestro puño, señor marqués de Moncada. ¿Mi puño? ¡Cielo santo! ¿Acaso es la joya regalada por mí a don Mendo? ¿O la otra que en Burgos dejé empeñada en el mesón de Valdés?
Vive el cielo que me agrada lo que me contáis de ese barco que hizo empresa tan osada. ¿Podréis, Froilán, describirle? Bueno, que su faz grabada quedó en mis ojos al bello, al pie de la barra. Tiene la color oscura, tiene la su voz velada, la su cabeza es pequeña y algo braticefalada, tiene rubios los cabellos, tiene la barba afeitada, noble el befo, breve el naso, la su frente despejada, y una mirada tan triste, tan dulce, tan apenada, y que preguntarle al bello, ¿qué tienes en la mirada? ¿Y sabéis su nombre? Renato. ¿Le va bien? No, nada. ¿Y se apellida? Lo ignoro, señor Marqués de Moncada. Es él, sin duda, tormento. Va de mesnada en mesnada, en unión de tres judías y dos moras de Granada, que bailan mientras se recita alguna balada. Y dice que una de las moras de aquella faifa es llamada, sabe de augurios y hechizos, y fabrica una pomada que un gran bella sus antoja va a salir abonicada, espumada milagrosa, pues con una pincelada torna al anciano en adulto, y a la nieve en llamarada. Ves, Froilán, ya se columbra el tropel por la cañada. Es verdad, el rey se acerca, se ve su enseña morada junto a los verdes pendones del privado y la privada. ¡Vamos, señores! ¡Vamos! ¡Vamos, señor Marqués de Moncada! De choriza, amén y huevo. Raquel, haz tú una comiza y revienta el roto velo, que para danzar la rumba puede hacer falta. Al momento. Y tú, Azafaima, averigua si al varón de Vasconcello emplació la silva que ayer dediqué a sus mernaderos. ¿No escuchaste, Azafaima? ¿No obedeces? No obedezco. ¡Cielos! ¿Qué fue lo que oí? ¡Azofaifa, que saqué esto! Aquesto es, Renato, que muero de amores. Oh. Aquesto es, Renato, que muero de celos. Oh. Aquesto es, que anhela estar aquí sentado para hablar con ella. ¡No niegues aquesto! Que yo sé, Renato, que aquesto es la tienda del noble privado y del duque don Pero, y sé que a su esposa te adora, Renato. Mientes, la ropa y la mientes, sí. No miento, no. La quieres, la adoras, suspiras por ella. La nombras dormido, la buscas despierto. Azofa, Magdalena, dices al abrir los ojos. Magdalena, dices al rendirte al sueño. Y hasta hace unas horas, cuando en la hostería te desayunabas, le pediste al hostero, en vez de una ensaimada, una magdalena. Y eso fue una daga que horadó mi pecho. Pobre moravita, nieta de Mahoma, fuego de mi nieve, nieve de mi fuego, luminar lejano de mi eterna noche, rosa que perfumas en mi campo yermo, qué traidora mano vertió en tus entrañas la negra semilla de los tristes celos. Mis ojos, Renato, que vieron los tuyos y vieron los suyos, y en ambos leyeron, ella pidió la... ¿Qué dices? Te adora, he visto en sus ojos. Si tal fuera cierto. ¡Qué hermosa venganza, batalla de amores! ¿Y tú? Calla, calla, que ya sabes de eso. ¿Por qué me engañaste? ¿Por qué me dijiste que en ti la fe y los amores habían muerto? ¿Por qué me dijiste que esos labios rojos, que me ponen de loca, no darían más besos? ¿Por qué me dijiste que esos ojos claros nunca me dijeron nada así? ¿Por qué me dijiste que
que no me abrazabas, porque las traiciones tanto mal te hicieron, que en huelga tranquila, de brazos caídos, tus brazos nervudos, por siempre también. ¿Por qué me engañaste, Renato? ¡Responde! ¡Yo me quiero a mi padre por el pueblo! ¡Mora de la morería! ¡Mora de mi lado, mora! ¡Mora que ligó sus horas para ti! ¡Mora que a mi planta llora porque a tu pecho desgarro! Alma de temple bizarro, corazón de cimitarra, por la barbella del darro y orgullo de la alpujarra, que aunque sea de tobarra, ya me asuste a mora en otro tiempo atlética, y hoy enfermiza y escuálida, a quien la pasión frenética trompó de hermosa crisálida en mariposa sintética. Mora digna de mi amor, pero a quien no puedo amar, porque un hálito traidor heló en mi pecho la flor aun antes de perfumar. Deja de estar en hinojo, cese tu amarga congoja, seca tus rasgados ojos y déjame que te acoja en mis brazos sin enojo. No tienes que no es razón celar del que por su suerte en una triste ocasión por escapar de la muerte dejó en prenda el corazón. No celes del desgraciado que sin merecer reproche fue vilmente traicionado y cambióse en medianoche por no ser emparedado. Ni a ti ni a nadie de más. Déjame a solas pensar, sentado en aquel terripio, sin querer participar del dolor que participe. Déjame con mi reloj. Si quieres besarme, bésame. Consiento por esta vez, pero déjame después. Déjame a tope, hijo, déjame. Adiós. Mi amor, mi destino, asesino peregrino de mi padre y de mi sosiego. Adiós, Renato. Adiós, adiós, hasta luego. De quien causó su quebranto y le hizo llorar tanto, he de vengarme con Lenca. La infeliz es una histérica que no sé cómo la aguanta. ¿Será una ilusión suya? No, si eso fuera cierto. Si se confirmara que de estar enamorada mi venganza tendría efecto, pues que podría discreto herirla de una balada y matarla de un soneto. Y debe ser cierto, sí, porque siempre que me ve me mira de un modo que parece como que sé hace pedazos por mí. Ironías de la suerte. La que condenó a muerte y te arrojó de sus brazos, ahora, sin conocerse, se muere por tu pedazo. ¿Es él? Él es. Ya era hora. Sin duda alguna os acecha. Doña Ramírez, señora, dejadme con él ahora. Por buena mano derecha. Hoy quiero ser poeta de las baladas divinas. Ayer privaba una atleta, mañana será un trompeta. Ay, Dios mío, es más fina y más coqueta que las clásicas que aquí. Trovador, soñador, un favor. ¿Es a mí? Sí, señor. Al pasar por aquí, a la luz del árbol, he perdido una flor. ¿Una flor de rubí? Aún mejor, un clavel carmesí. Trovador no lo vio. No me vi. ¡Qué dolor! No hay desdicha mayor para mí que la flor que perdí era signo de amor. Búsquela y si al cabo la ve, démela. Buscaré, mas no sé si sabré cuál será. Lo sabrá, porque al ver la color de la flor, pensará, ¿seré yo el clavel carmesí que la dama perdió? ¿Yo decís? Lo que oís, que en aqueste vergel cual no hay dos, no hay joyer ni clavel. ¿Qué queda, señora, con Dios? ¿Por mi desdicha os molesto, os importuno y agravo? No, señora, no es aquello. Es que cual flor soy modesto y me estáis subiendo el pavo. Es que tan mal expreséme, doncel, que no comprendióme. No miróme, no escuchóme. Es que tan poco afable mostréme, doncel, que apenas vióme y oióme. Escuchéle y contemplela. Vi la señora y oíla.
pero cuanto más mirela y cuanto más escuchela, menos señora entendida. ¿Qué sois? ¿Venís a mí, a un errante trovador, y me comparáis así con un clavel carmesí que es signo de vuestro amor? Trovador, a quien adoro, soy la duquesa de Toro, la más rica de Alcover. Tengo en mi casa un tesoro. ¿Para amarme queréis oro? ¿Para qué lo he de querer, si el oro no da el placer? Trovador de baja grey, soy yo la amante del rey, la que reina por amor. Mi capricho es siempre ley. ¿Queréis ser duque o virrey? Honor te otorga el favor. ¿Para qué, si no es honor? Trovador, soy muy hermosa. Mi piel es pulida y rosa, que voz y perfume da. Soy volcánica y mimosa. Tu mamilla es delichosa. ¿Quién habla de goces ya? Si el goce la muerte da. Hombre de hielo que así responde a mi frenesí. ¿Dónde tu acento escuché? ¿Dónde tus ojos vi? ¿En dónde era tu voz oí? No sé, señora, no sé. Ni lo vi ni lo grabé. Algún fantasma está viendo vuestro cerebro exaltado. No. Sí, no. Sí, no. Sí, no. ¡Dormendo! ¿Pero qué estoy yo diciendo? Dormendo está emparedado. Perdonad, tuve un repente, mas ya pasó por ventura. Sin duda la calentura trajo de pronto a mi mente el recuerdo, la figura de un ladrón, de un perdulario, de un marqués estrafalario, y aunque noble y de sigüenza, por robar como un corsario, murió como sinvergüenza. Si me quisierais contar esa historia, señora, ¿pudiera la yo glosar? Luego, que no hay tiempo ahora. Si la queréis escuchar, bellísimo trovador. En la cueva de algodón aguardadme a tal laguna, que allá hay sombra y frescor. Una fuente que oportuna saciará sin duda alguna mi sed ardiente de amor. ¿Faltarás? No faltaré. Gracias, mi tesoro. Adiós. Con mi dueña acudiré. Y tan en punto estaré que al sentirnos diré. Es la una y son las dos. Adiós, mi vida, mi fe. Adiós, mi tesoro. Adiós. ¿Qué es eso? ¿Miróme un beso? ¿Dónde Dios del beso dióme? ¿Y dónde quedó mi impreso? ¿Al pie? ¿Por qué fija eso? ¿Y por qué me lo tiróme? Tratalona, lagartona, curia, catapulta, aborto, que de perjurio la sola. Vas a ver cómo me porto. Pues esta tarde en la cueva donde el hado te lleva, juro por quien fui y no soy, que he de vengarme y que voy a dejarte como cueva. Pues seré por los puntos del odio que hay en mí. Seré para tu expiación, no ya un clavel carmesí, sino un clavel reventón. A esa cita que ella te dio, no irá solo con la bella. Habrá otra mujer en ella, y esa mujer seré yo. ¡Válame el cielo! ¡Válame el cielo! ¿Qué ha sucedido, don Lupo? Que don Nuño y el privado hacia la tienda venía. A fin de tomar descanso, cuando al llegar a la orilla de ese chaparral cercano, vio don Pedro que su esposa con un hombre estaba hablando. Celoso, pretendió ella, detuvo a don Nuño el paso. Y hoy han sabido los dos lo que nunca sospecharon, que la privada es capaz de pegársela al privado, no ya con el propio rey. Que el entrenamiento es caso de honor para la familia, sino con cualquier villazo que le recibe una trova junto a las trompas de Eustaquio. Pobre toro, tan bollante que venía, tan usado, con los honores que el rey al instante le ha otorgado. ¿Honores? No lo sabíais. ¿No, por cierto? Milagros, pues sí, por su loca gracia y su arrojo por tomar baños. Ale, colocado en lo más alto de su escudo, donde ostenta una cruz de luengos brazos, 5 banderillas blancas con ribetes encarnados.
5 banderillas, 5 a bandera para Sara y por tomar el... Y por tomar el color y el olivo, ha de otorgado para su escudo también a que esté de más preclaro. No hay barrera para mí, y si hay barrera, la salto. Reparad, aquí llenan tan triste y cabriz bajos que están hacia Don Lope. Y con razón, qué diablos, yo le empeñé con todo en mis tierras del rey al trovador. ¡Valor, don Feo! ¡Dejadlo! Parte el alma de un toro tan noble y tan castigado. ¿Qué fue, don Noño amigo, lo que escuché desde la misma vez? ¿Qué horóscopo infernal nació por mí? ¿Por qué cayó este peso, este castigo, sobre mi corazón y mi cabeza? Ella, la blanca flor que yo estimaba, pura como el albor de primavera, aprovechando mi fatal ceguera, con uno y con el otro se enredaba. Y más que blanca flor que perfumaba, la torpe y maldita enredadera, con lo que yo la amaba. Sí. Que ella era mi norte. Sí. Mi pendón. Sí. Y mi bandera. Qué triste suerte la mía. ¿A quién habrá sabido con tal coquetería? ¿Lo imagináis, tal vez? Sale a una tía. A mi hermana menor, doña Mencía. Que dos veces casóse y con los dos esposos divirtióse. Yo siempre fui un marido comedido, y en tal comedimiento está mi flaco. Jamás oyó de mí nada atrevido que cuando algún bellaco mi calma exasperaba y distraído, soltaba en su presencia cualquier taco, procuraba yo al instante disimular la frase malsonante y usaba de vocablos que eran sustitutivos de venablo. ¡Corcho! ¿Cuántas veces he dicho yo corcho? Es un taco italiano en lugar de un venablo castellano. ¿Y qué piensas hacer? ¡Ey, matar! ¡Calla! ¡Calla! Al ladrón que en tu amor te sustituya, mátale, sí, porque su vida es tuya. Pero a la vil canalla que el honor de los mansos avasalla, yo solo he de matar. Nadie me orgulla. Mi sangre lleva que mi sangre es suya, y yo mismo, su padre, he de matarla. Pero si el golpe os falla, dejaréis a su vez que contribuya. No debes en tal caso apuñalar, y con furia de tigre resbalar, hasta que el deshonor en sí concluya. Esa respuesta noble y bondadosa esperaba de vos. No otra cosa. Si no escuché mal, a la una era la cita con mi cónyuge. En efecto, y en la cueva Moruna, lugar que por su aspecto se presta, vive Dios, a mi proyecto. Ay, pues la comedia acabará en tragedia. Nos reuniremos a las 12:30 y sereno. Sereno, sí, sereno. Mi honor es de librar de tanto cielo. El rey se acerca. El rey, qué desengaños, después de una amistad de tantos años. Resultad que era él mi condiscípulo, el que en la corte me dejaba en ridículo. Y debe amarla aún, porque aunque sostiene que viene a por mí no viene. Eso son ocurrencias de retórico. ¡Viene por mi mujer! ¡Eso es histórico! De haberlo yo sabido, no hubiera no don Nuño consentido de por premiar mi tácita certeza al tomar esos fuertes por asalto en el escudo de mi padre hiciera insertar la inscripción de la barrera. Y luego, ¡ay! Eso es peor. ¿De qué? Ahora te lo digo. Me pusiera las banderillas en lo alto y ahora me avergüenza y me mancilla en llevar en la cruz las banderillas. Disimulo, bombero.
nobles, cansados de redobles y yo ahito, de tanto parchear y tanto pito. Haz un momento, señora, que a tu esposo por su mando glorioso, en esta magna empresa le demostré gustoso el amor que en mi pecho le profesa. Y a ti, noble duquesa, que por valles y cúspides y oteros, vas tras él animando a los guerreros que te llaman la bélica leonesa. Cumpliendo una promesa que hice a la reina ayer de sobremesa, te nombro capitán de coraceros. Y a tu cintura breve y torneada, yo mismo he de ceñir mi bella espada. No me estimo acreedora a gracia tan loadora y valedora. Tal merced nuestro afecto conmemora. Gracias, rey señor. Gracias, señora. ¿Por qué no me sentís? Pero me acecha noche y día. Luego te buscaré. ¿Y esta gente? Yo les daré pinazo fácilmente. Señor, de veras, lo siento y me duele y me molesta no poder haceros fiesta en mi pobre campamento. Pero aunque a todos convoque, no he de hallar porque no haile nadie que cante ni toque, ni que recite ni baile. Pues son mis garridas huestes, huestes de recios soldados, a que nos han sin cuidado los romances y los puestos. Pero es posible, don Pedro, que quien distraiga no haya. Señora, no hay quien distraiga. Perdonadme, caballero. Cielos, ¿quién os ha? Yo, oso. ¡Trovador! ¡Estupendo! ¡Si es él! ¡Don Beto! ¡Don Beto! ¡Qué trovador tan hermoso! Rey de Castilla y León, si tu permiso me dieras, yo trovar una canción al son del mago danzón de mis cinco valladeras. ¡Cinco valladeras! ¡Vaya! Venla, señor. ¡Avanzad! Dudo que en Hispania haya, desde Cádiz a Vizcaya, nada mejor, majestad. Judías son estas tres, y hacen tan raras estrías con los brazos y los pies al danzar, que raro es, no repitan las judías. Estas otras dos son moras de la Alpujarra, y compiten con las otras danzadoras, de tal modo que repiten, aunque son moras, señoras. Si ves sus gracias que hieres, y permiso me concede para una trova entonar, yo sabré, señor, pagar con un canto tus mercedes. ¡Trove! ¡Trove el trovador, que no ha de causarme no! Es bello como una flor. ¡Qué fuego tienen sus ojos que han despertado mi amor! Doña Gabriel, le quiero. Muero por ese doncel. Con todo muero. Ha de ser mío o me muero. Todas se fijan en él. Hacer que yo y Magdalena tengamos alguna escena antes de sonar las cuerdas. Decidle que me enajena, decidle que idolatro, que su voz me sale a trino, que su boca es un edén, y que quiero por mi bien verme en sus ojos divinos antes que las cuatro de él. Luego hablaré yo a la vez, satisfagas tu tillón. Qué estrecha tengo mi estrella, cómo mira el rey a ella. Y ella, ¿cómo mira a otro? Templada está ya en la obra. Pues vuestra trova a cantar. Reyes y nobles, salud. Para ti mi gratitud por tu indulgencia. ¡Empezad! Era don Lindo García y el marqués de Fuente Rojo. Más noble caballero de Castilla, de León. Sangre de reyes tenía. Sangre de rey vestió, que fue don Lindo el que en Cruña dio golpe al rey Almanzor. Ora don Lindo no había, ni jamás en él pensó, que el oro con valer tanto nunca fue el triunfo mejor para quien pone en el puño de su espada el corazón. Era don Lindo García, el marqués de Cruña, el más noble caballero de Castilla y de León. Doña Sancha Mendoza, hija del conde de Aldón, puso don Lindo los ojos y con los ojos.
y doña Sancha una noche a don Lindo se entregó porque cantó en la trova al pie de su torreón. Y era tan linda la trova y tan lindo el trovador que doña Sancha rindióse con el don del invasor. El conde que no sabía de este enredo concertó la boda de doña Sancha con Suero de Valdeflor, que era valido del rey de Castilla y de León. Y doña Sancha, ambiciosa de riquezas y de honor, quiso alejar a don Lindo de su castillo de Andor para casar con don Suero con pompa y con esplendor, que en aquel Suero veía un remedio a su ambición. En doña Sancha Mendoza, hija de conde de Andor, puso don Lindo los ojos y con los ojos su amor. Collar Sancha tenía, que a don Lindo lo entregó, para perderle ya luego matalle sin compasión. Que la noche que don Ole el collar don Suero entró, por la escala que perdía el macizo Torreón. Llevó a don Lindo en la estancia, y con don Lindo luchó. Y cuando furioso el conde, para defender su honor, a don Lindo y a don Suero dio franca explicación. Doña Sancha la perjura con serena y firme voz, porque sobre por caballa don Lindo en la estancia entró. Y como el collar tenía de su brazo en derredor, y de la talla no pudo, porque salvaya furó, como ladrón fue tenido el marqués con mi amor. Y como ladrón juzgado y muerto como ladrón. ¡Cielos! ¿Qué es esto? ¿Qué sucede? ¡Por Satán! ¡Que el valiente capitán se ha desmayado! Partid y en su tienda la dejad con gran mesura y gran cuidado. Hija, qué barbaridad. ¿Y qué histeria más cogido? El probador ha probado mi casorio, caballero. Ella es Sancha, y yo don Suero, y vos el conde Menguado. Y vive Dios, que si desde que me caséis el burro, habéis de llorar los dos. ¡Hacéis caso de un poeta! ¿Qué conejo de este trancia? ¿Por qué escuchando el romance cayó con la pataleta? ¿Será acaso esa mujer la que mató su ilusión? Si es ella, le he de morder la lengua y el corazón. Yo mesma decirle quiero que por su boca estoy loca y que el coral de su boca ha de besarme o me muero. ¡Don Lindo! Así no me llamo. ¿Vos soy Don Lindo? Jamás. Te amo, trovador, te amo. Pero Lindo, ¿quién estás? La reina lo estaba viendo. Señores, siga la danza. ¡Qué cerca está la venganza! La venganza de Don Lindo. Thank you.
te suplico que me ayudes. ¿Qué intentas? Di. Castigar a una maldita cristiana a quien tengo por rival. Si es cristiana, con mi brazo puedes al punto contar que tanto mi pecho odia la infame cristiandad que si sangre de cristianos recorriera por el pinar como por entre las rocas por ese puro manantial, tal vez, con tal de lavarme en sangre, tal vez me llegaría a lavar. Muchos les odias a mí. Y quisiera odiarme más. Y aunque fabrico babuchas, sé de memoria el Corán. Dispóndeme. Solo quiero que ocurra en el olivar que aquel camino bordea, mediante alguna señal, me avises cuando se acerque, mi amigo señor jugar, a quien sigo. ¿Solo es eso? Solo eso. Eso al café, es, ¿no? ¿Y la señal? Un silbido. ¿Un silbido? Y no abrirá mi silbo, recordando lo mal que suele triomar. No lo creo. Venga. ¿Y tú? ¿Tú, entre tanto, qué harás? Entre esas piedras, puta. ¡Hala! Afilaré mi puñal. Marchóme, pues, por aquí. Y vete, al... ¡Por Alá! ¿Por Alá o...? ¿O por Alá? ¡Pues Alá! ¡Cristianos! ¡Seriata maldita! Aunque yo os brinda por finja amistad y os brinda riojas babuchas de orillo y cordobán, os amomino y os aborrezco. ¡Oh, señora! ¡Majestad! Esta es la bella cueva que indiquéle al lindo trovador que enloqueció. Al recedar y el guarucha huele como su puro aliento cuando habló. Y quiero que aquí mi boca le revele todo lo que su amor me reconforma. Si le he de conceder, tanto me embarga, no ya un cuarto de hora, sino una hora larga. ¿Ves, señora, que acaso sea imprudente lo que hacéis al venir a esta cueva? Esa pasión satánica y vehemente que justo es confesario en vos, no en mí, parece muy importuno. Ciertamente, mi criterio tal vez se lo reprueba, que con nobles, tal vez, mas con pigmeos, no se deben tener tales flirteos. Si el conde de Provence y Barcelona, tu buen padre al que tanto te pareces, viera como Cupido te aprisiona, de ti renegaría cual mereces. Repara que te juegas la corona, que estás buscándole al gato los tres pieses, y que eso reina. Torpe e insensato el pretender buscar los tres pies al gato. No me enojéis, marquesa de Tarrasa. Ya sé que no hago bien, pero el cuitado es tan gentil que subirá la brasa, donde viste romper más bien formado. Mi virtud ante él muere fracasa. Pecado quiero ser si eres pecado, que con un beso de su boca quiera, cien coronas, cien vidas que tuvieron. ¡Oh, que estás con la fe! Callar el ruido. Hasta hoy la señal, venid conmigo. A tu servicio, majestad, estamos. Despacio, caminar que me lo digo. Vamos, por esta galería discurramos. Vamos. En cuanto ve un dulce como una rosa, lo escoge para sí. Es más ansiosa. Este es el sitio, Moncada. Bravo lugar, fe mía. Hay en él frescor, poesía, poca luz, ya sabes, ¿verdad? Claro que siempre te plazo buscar para tus hechos corruptos lugares un poco abruptos. Y no me debes traer. Pues para más, lo mejor es lo más concupiscente. Y al remanso de una fuente, el amor es más fuerte. Y entre esos peñascos robos, en este lugar perdido, que semeja un delirio de ninfas, hadas y lobos, en esta penumbra grata y bajo esta bóveda oscura, oyendo como murmura la limpia fuente de plata, cualquier dicho gallofero parecerá un verso adorno, cualquier corcova un petróleo y cualquier besugo, Homero.
Hablan, marqués, sabiamente, cosa nada nueva en ti. A la que yo aguardo aquí ha de placer este ambiente, que es alma de luz y albura, Rosicler de Alejandría, toda luz, gracia y poesía, exquisitez y ternura. Un bello ser delicado que ignora lo que es matar. Es Magdalena, ¿verdad? La misma. ¡Hijo de toro, y me remuerde este exceso, tengo que piense el marido, que por ser el mi marido, yo me valido de eso. Y aún más confuso me hallo por traicionar a mi esposa, que es dama tan virtuosa. Este rey es un caballo. Pero cuando amor azota y clava su dardo cruel, tienen que rendirse a él lo mismo el rey que las otras. Y el dardo en esta ocasión llegó al alma tan derecho, que no sé ya si en el pecho tengo dardo o corazón. Creo, señor, que viene gente. Aún es temprano, guardemos. Entremos y paseemos. Lo estimo a ser pertinente. Ve delante. No, eso nunca. Sí, que si hay peligro o tropiezo, debes tú cargar con eso antes de que me toque a mí. Razón tienes en verdad, pues que tu vida es sagrada. Pues vamos presto, mocada. Vamos presto, majestad. Manchó vuestro nombre y mi vida ensombreció. Plegue al cielo que no tarde, y plegue al santo patrón San Roque, que al de ella mis iras contenga yo. Es mi cólera tan sorda y es tan grande mi furor, que plegue a Dios que no le plegue un golpe en el corazón, que se lo ha cambiado. Don Pedro, teneos, por Dios, y habed calma. Un padre puede hablar de calma cuando se falta su honor. Un marido mil veces ultrajado no. La sangre de 20 toros pide a mi pecho calor. Y la sangre de los 20 pídeme con recia voz que me lave también con sangre la mancha de mi blasón. 20, sí, 20. 20 fueron los toros. ¡Fueron pocos! ¡Vive Dios, que para 20 hay 100 mansos, cuya sangre llevo yo, y los 100 también me piden que castigue ese bando! Comparad tú que quién puede hablar más alto y mejor, si los toros o los mansos, si yo, como padre, o vos. Me place escuchar. Basta, pues. Mira. Ese corredor, después de mil vueltas, lleva aquel hueco. En él, los dos podemos ver sin ser vistos. Y cuando llegue el traidor, híjole, la traidora hable de trova y de pasión, saldremos y... ¡John la espalda! ¡Vamos, noble duque! A John. Claro está, señora, porque ha
cago en una tetrajín. Aguardar solo una hora. Y aunque sean dos, a mi fin. Señores, valiente arpía. Gracias os doy, trovador, por atender mi cuidado, que es un cuidado de amor. ¿Quién pudo haberos negado, gran señora, tal honor? Pues eres asaz cortés. Ven aquí, pulcro trovero, que voy postrada a tus pies a explicarte cómo es el amor con derecho. Como la flor, cuando despunta la aurora, abre sus pétalos tiernos buscando luz en las sombras. Pues así mi boca busca el aliento de tu boca. Lo haré que tu infame boca no es el polvo de tu fosa. ¿Has visto cómo los ríos buscan el mar con anhelo para darle cuanto llevan? Porque es el mar su deseo. Pues hija. Mis labios buscan los suspiros de tu pecho. Y yo arrancaré de tus labios los suspiros con mi acero. ¿Has visto cómo la luna busca en el bosque frondoso? Un árbol que tiene para mirarse a su antojo. Pues así mis ojos buscan el espejo de tus ojos. Ah, este puñal, vive Cristo, será quien mi fuego venza, mano. ¡De más no resisto! ¡Han visto que sinvergüenza! ¡Vaya Cristo, que se lo digo! Yo mucho desvarío. O alguien en la cueva habló. ¿Saberán si yo? Aguardadme. No, bien mío. Soy capitán. Corto de Sabanal. Dentro de poco sabrás quién es el marqués de Cabra. Y ahora me he dado palabra de matarte y morirás. ¿Qué es esto? ¿Es ilusión? ¿La reina? ¿Qué situación? Marqués, que eres ya mi vida, mira tus plantas rendidas a la reina del mundo. Mala ya sea la hora. ¡Andad del suelo, señora! Ante tan gran hermosura, esta que la hora. Estaba por darle un lapo. Todas por mí como un trapo y con igual pretensión. Infeliz de aquel varón que nace cual yo tan guapo. ¡Dejadme! ¡A mí toca dejadme! ¡Toca a mí! ¡Quieto! ¡En mi revancha! ¡Quieto, que es la reina! ¡La reina, quieto! ¡Qué plancha! ¡El hierro con furia en puño! ¡Nos vamos a la mujer! ¡Qué cosa se ve con Vero! ¡Qué cosa se ve con Luis! Pues ahora has de morir, señora. Acabo de oír por aquí esta galería la voz del rey. ¿Qué decía algo de vos? El rey, qué contrariedad. Ya sabéis a dónde estoy. Sí, de buscarlo. ¡Ya va a estar! ¡Qué precios maldeu! No vino a ser más hermoso, ni en Sitges, ni en Palamos, ni en San Feliu, ni en Maceo. Mírame bien. No comprendo. Pásame aquí, es sencillo. ¿Y toco?
mira el recuerdo sagrado, vestigio de 100 combates. ¡Alguacil! ¡Mi bocado! ¡Don Mendo, tú! ¡Oh! ¡No me mates! ¡No me mates! Me ha privado. Y termina de suponer que era esa infame mujer la causa de su aflicción. ¡Oh! ¡Con qué gusto de hacer pedazos su corazón! La cual del mayor lo haciendo. Te irá diciendo que a vengar mi afrenta voy. ¡Y yo también! ¿Dónde estoy? En los brazos de Don Mendo. ¡Cielos! ¡El emparedado con vida! Al cielo le plugo. Tiemble tu pecho menguado. Que Don Mendo se ha tornado de emparedado en verdugo. Y vas a morir, arpía. ¡Vas a morir sin tardanza! ¡Luis Marqués, por vida mía! ¡Que el rey se acerca! ¡Tu venganza guarda para otro día! ¡Mueres! ¡Miedo! ¡Marqués! ¡Matarás! ¡Te juro que morirás! ¡Más tarde la matarás! ¡Pero con cuidado! ¡Gracias, moncada! ¡De nada! ¡Vuestro favor! ¡Ah, no, no, no! ¡Por no, favor, por favor! Desgraciada, ¿en quién pusiste tu amor? Ay. ¡Oh, mi gentil Magdalena! ¡Oh, rey, a quien tanto amo! Siervo, llama mío rey, que de ti soy tan esclavo que morir quisiera ahora en la cárcel de tu brazo. Pues morirás, miserable, en sus brazos. ¡Y a mis manos! ¡Quiéreme, duque de toro, si tu valor llega tanto! Por las ánimas benditas de mi abuelo Miguelito. Por los huesos de mis padres que fueron huesos de santos. Por los dioses de los cielos y el Satanás de los santos. Por las cabras de casquete y los caracoles serranos. Que no sé cómo mis ojos para siempre no cegaron antes de ver lo que han visto, para su vergüenza y daño. Vos dando coba a mi esposa, vos mi escudo abandonando, vos don Alfonso mi rey, haciendo a mi honor agravio. Ah, no está el hecho de rey, ni tan siquiera de hidalgo. El que como vos procede majestad, es un villano. Detén, don Pedro, la lengua y detenga yo mi brazo, porque de no detener yo vive Dios que te la arranque. No puedo nada contra vos, que estáis Alfonso muy alto, pero no puedo vivir tampoco por vos deshonrado. Y antes de servir de burla, de befa, mofia y escarnio, ya que no pueda vengarme de tal perfidia, me mando. Mirad cómo muere un toro. Por vos mismo apuntillado. ¡Tatá! ¡Tatá! Pereció como un valiente. ¿Más con un solo pinchazo? Hombre, el pinchazo, majestad, es que estaba todo alto. ¿Pero quién pudo decirle? ¿Quién pudo diseccionarlo? ¿Lo sabes tú? Sí. ¿Quién fue? Responde. Renato, ese trovador maldito que de mí está enamorado. Y como yo desprecié, llevó tal venganza a cabo. ¡Oh, rey don Alfonso! ¡Por nuestro amor! ¡Mátalo! ¡Cállese, maldita! ¡Padre! ¡Maldita, sí! ¡Reportado! Como padre del rey Alfonso, puedo por mi honor velando castigar a la perjura que mi sangre ha deshonrado. Esa pérfida, sabello, horas ya de confesallo, burló a su esposo con vos. Os burló a vos con Mendaro, amenazado con el conde de Benilla de Montalco. Ella misma quitó al trovador aquí a un instante y cayó rendida en sus brazos. Ven, señor, si bien lo hago, castigando sus infamias y su injuria castigando. ¡Miente, Alfonso! ¡Es tu padre! ¡Miente, mi padre! ¡Cuidado! ¡Oh, por el amor que me tienes! ¡Va, miserable! ¡Quita! ¡Quieto! ¡No! ¡Rey! ¡Rey, que no respondo! ¡Basta! ¡No!
¡Don Nuño! ¡Fuera! ¡Es la mi dama! ¡Pues muere! ¡Muere, tú desventurado! ¡Socorro! ¡Ah! ¡Doña Raquel! ¡Ven, hija mía! ¡Ven! ¡Padre! ¡Ven, querida! ¡Padre! ¡Ven, querida mía! Ven. ¡Padre! Sí. ¡Padre! ¡Maldita! ¡Maldita sea! ¡Qué maldito! ¡Dios mío! Moncada, amigo. ¡Ay, don Lulo! ¡Mi amo! ¡Por favor! ¡Por favor! ¡Está muerto! ¡Está muerto, por favor! ¡Ay, ay, ay! ¡Muerto! ¡Ambos muertos! ¡Dios lo quiso! ¡Sea loado! Rey de Castilla y de León, rey asesino y tirano, que con espada o sin ella da muerte a todos los mansos. Por Alá, que es el Dios mío, por el Dios de los cristianos, por doña Urraca, tu madre, que fue de virtud de Charlo, y por Raimundo Borgoña, tu padre, juro y declaro que es verdad cuando te dijo ese viejo infortunado, espejo de nobles frentes y de pechos bigotados. Esa mujer, malnacida, es la pérfida que para casar con don Pedro engañó a don Mendo. ¡Falso! Don Mendo es el trovador a quien ella ha denunciado vilmente porque le teme. ¡Calla, víbora! ¡No, callo, no! Sales de la zarzamora para cebarte en mi daño. Salgo para hacer justicia y he de hacerla por mi mano. Prueba, mora, lo que dices y si no logras probarlo, el verdugo tu cabeza cortará en un solo taco. ¡Yo la probaré! ¡Aquí mismo! ¡Aquí mismo! Rey menguado. Que al calor de mi conjuro hará la barca un milagro. Al Calajás alujó, ven hija meta falí, ¿es ella culpable? ¡Sí! ¿Debo perdonarla? ¡No! Sospecha cierta es, el ruido viene de aquí. ¡Pronto! ¡Vamos! Mendo mató a su menda.